Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou merkredi 21 zin, lazourne de fet de lamizik, hein. Bonn fet a tou bann amater de mizik, bann ki kontan ekoute, bann ki kontan zwe, bann artis, bonn fet. Alor, nou koz enn ti kou lor seki inn pase dan laktialite sa semenn la, e ki merit ki nou si atard. Bon, pa pou retourn ankor lor sa bann zafer ladrog, diagay, sipa ki ete la. E nou koz enn ti kou lor sa ot personalite ki finn desede il y a quelques jours, hein. Alors donc, c'était le plus grand, le plus beau, le plus intelligent, le plus responsable, le plus tout de tous les fonctionnaires ki Lil Moris inn kapav gagne, hein. Ce qui ramène les autres fonctionnaires à des lieues de lumière, des années de lumière plus bas, hein, qui n'est pas juste à mon avis. Donc, ce monsieur, ce type-là, il est mort. Hein. Il est mort à l'âge de 81 ans, 90 ans, hein, et chose ki pa boukou dimoun gagne kom oportinite, parski ou telman bon ki lafonksion piblik gard ou, pey ou, hein, et que ce soit directement comme employé ou comme conseiller, pou gard ou la, hein, au détriment des autres déjà, hein. Epi nou tou drol ki ena brain drain, brain drain, e ki dimoun pa kit pei ale. Me si enn dimoun inn gagn pansion depi laz 60 an, sa bann la, hein, ou gard li ziska 81 an, epi 21 an dafile li finn reste, abe, lasans de promosion, lasans, la meritokrasi, pran enn sal kou. Alor, donk, se parski li ete si bon, si bon. E tou gouvernman ki la depi lindepandans finn rekizisionn le servis de se tip la. Alor, mo panse ki bann la ena rezon dir ki se enn ansiklopedi ki finn ale. A mon avi, se pa selman enn ansiklopedi, se enn storage capacity, enn hard disk, external hard disk, ki dan le giron de Lil Moris modern, nou stok informasion lor la. Mo panse ki sa boug la, si bann la finn gard li otan, se ki ena boukou informasion. E ki personn pa'nn panse kapav met li deor ou aret so servis a laz de 60 an e les enn lot fer pran so plas, se parski li kapav met lor latab boukou de soz. Hein? Parski si malin sa kantite ki bann la pe dir la, e mo panse li ase malin pou ki li prevwar de garde boukou d'informasion, e o ka ou. E ki a sak gouvernman ki vini, abe, swa mo gagn mo plas, oubien mo depoz sa lor latab. Mo pa dir li ti ena sa bann move lintansion la, ki n'est pas mauvaise en soi. Donc, il était parmi ceux qui détenaient pas mal d'informations. E se pa tou. Se pa tou. Alor, promu à la tête de la fonction publique, il contrôlait les 90 000 fonctionnaires. Alors, est-ce qu'il était adulé, adoré? Est-ce que les 90 000 fonctionnaires, inn gagn mem rekonesans, mem apresiasion ke bann dimoun ki ti dan so lanterman pe dir, c'est-à-dire qu'il était vraiment exceptionnel, un exemple et tout le reste? Non, non, la preuve n'a pas été faite, n'a pas été donnée, on n'a pas vu, parce que il y a eu une poignée de gens dans son enterrement. Par konparezon, kwake se mem pa konparab, hein, enn segatie kom Lin fer so lanterman, ti ena kat fwa, sink fwa plis dimoun ki dan lanterman sa misie la. Sa boug la. Donk, le fonksioner ki ti ena alatet enn sef totalman exanpler, intelizan, bo e tou seki ou le, hein, finn boud so lanterman. E kan nou kone bann fonksioner, ne serait-ce que pou al fancy fair de la fonction publique a Gymkhana, se enn vre fancy fair. Enn vre fancy fair avek lakantite dimoun ki ale. Mais ça n'a pas été le cas pour l'enterrement de leur chef suprême, le tant admiré, le terriblement intelligent, celui qui est très discipliné et qui était l'irremplaçable. On a vu ça par la suite, après sa retraite, l'âge de la retraite. Donk, ant seki bann la pe dir, en fait, il faut dire que dans l'enterrement, c'était un club. Un club qui réunissait les dignitaires. Dignitaires. Enfin, sa se enn meni, enn pla, e vreman ki pourrait rester indigeste sur l'estomac de beaucoup de Mauriciens, hein. Nous avons même des dignitaires qui n'ont pas un gramme de dignité, hein, et qui restaient là-bas dignes, hein, sans dignité aucune. Me apel zot dignitaire. E tou bann radio gargarize ek sa, pou fer tou bann Morisien anrezistre ki nou ena bann dignitaire. Ki nou finn trouve parmi sa bann dignitaire la? Vomie pa dir. Donk, c'était une espèce de club kot sakenn protez so kamarad, e tousala tourne otour de ce monsieur, l'inamovible, ki finn mor. Hein? Alors, sauf un. Alors, on a vu tout le monde. On a vu tout le monde. De tous les partis politiques, parski zot tou, e mo prezime, ena dosie kot li. Alor, zot tou finn vini. E zot tou ti servi li. Zot tou ti bizin li. Hein? Zot tou finn servi li. Si Anerood Jugnauth ti la, li ti pou la. Hein? Le sel ki mo pa finn trouve, probableman a ma desarz, hein, mo pa'nn remarke ki fam rat enn lepizod par la, se misie Bérenger. Et à mon avis, c'est pas sans raison. Mo pa kone si so bann soufif ti la, hein. Alor, nou ena touzour bann terib la, hein, bann dignitaire la, e eux aussi, les plus intelligents, les plus beaux, les plus, les plus, les plus, les plus, pli gran minis, pli gran sez, nou trouv zot la, hein. Bann sez, kouma apele, le meilleur président de la République ki nou'nn gagne e ki personn pa kapav dir kifer ti meyer, e nou'nn gagn le président actuel, le vice-président, ah tiens, un salut à mon ami Eddy Boissézon, le vice-président ki, an deor d'al donn enn kado, anbras enn santener, omwin li finn gagn enn rol, hein, ki va zistifie sa pey. So sef osi parey. Alor, tousala finn pase dan sa laps de tan la. E nou trouve finalman ke les fonctionnaires, hein, ki finn, seki nou konpran, finn sibir à la tête de la fonction publique, ce personnage, e zot tou finn boud sa lanterman la. Parski il n'y a rien de mieux qu'un fonctionnaire ki kapav kit so travay, dir li pe al lanterman, parski so sef, sa, se pa ki zafer, zot pa pou rat enn lokazion pou fer li pou autre chose, me la, personn pa finn vini. Malgre le message, le bulk messaging ki le minister de Civil Affairs e de Reform Institute inn avoye a sak fonksioner. Mo'nn lir li, mo'nn trouve, hein, se telman mal fe dayer ki mo ti panse ki fami sa fonksioner la ki'nn mor, ki resevwar sa SMS la, epi mo konpran ki sete enn lot dimoun. Au nom de Permanent Secretary, au nom de soz, li avoy kondoleans a lafami andeye. San fer mansion de kwa ke se swa. Me, qu'à cela ne tienne. Malgre, dizon, le 90 000 fonksioner ki repertorye dan servis sivil finn probableman gagn sa mesaz la, hein, e personn pa'nn ale. Ki vinn met an kestion tou sa kout lansanswar ki pe done a sa personaz la. Anfin, hein, alon espere ki parmi sa bann digniter la, le club des dignitaires, que les Mauriciens transforment en dignitaires, hein, pa pou gagn le, kouma sa apel, lindesans d'aler done enn lekol enn nom, hein, nom sa onorab la, e enn lopital, enn institision, enn lari, enn se pa kwa. Ce serait, je crois, pas très décent. E pa vinn demann mwa larezon, lorsqu'on se base que 90 000 fonksioner finn res dan zot biro, pa finn deplase, et cetera, donc il y a quelque chose qui ne va pas. Alors, il paraît que dans la fonction publique, c'était le Asik Jagai et le striking team ki li ti ena, hein, dans la fonction publique. Hein? Ena boukou dimoun kapav dir boukou kiksoz lor la, depi sa 50 dernie lane la, e boukou finn pase, e pandan so prezans dan la fonksion piblik. Donk, hard worker, probableman, pou fer le netwayaz qu'il faut, kan sa deranze le prins ki ete la, le digniter. Anfin, c'est fait. Hein? Ce grand homme, ce grand citoyen, ce grand fonctionnaire est parti. Alon clore ce chapitre-là, e mo partaz zot enn ti panse ki mo ena azordi, se konsernan set fam ki avek so piti, so garson, lisien dan so lebra, finn griye dan enn insandi a Quatre Bornes. Hein? Enn ti panse, sa apel Kathleen. Je l'ai connue. E enn ti panse pou el. Mor brile dan so lakaz. Hein? E avan li, ti ena enn lot fam, hein, ki ti mor brile parey. E sa 50 dernie lane la, nou konn bann dimoun ki ti al fer bann operasion dan Site Saint-Clair avek bann lans-flam, right, pandan lezemet de 99, ki ti bril de trwa lakaz parey. Mo ena enn ti panse pou zot. Mo ena enn ti panse osi pou Kistnen ki mor brile laba. Sa remet, parski sa fer dezane set afer la. Sa remet tou sa sur la table aujourd'hui. Mo panse zot kapav repoz anpe zot mintnan. Hein? Enn ti panse osi pou sa bann dimoun ki finn sibir sa zwer foutbol ki ti pe zwe dan Gymkhana, hein, ki, parski li finn met enn gol, boug la sorti vini bez de kalot. Pa gagn drwa met gol lor mwa. Ah! Enn ti panse pou se misie la. Gran sportif, zenn sportif. Enn ti panse pou sa zenn, sportif egalman, ki ti finn trouv li, par enn kouinsidans, dan le twalet de se klub de Vacoas, e ki le misie, se gran personaz ki ti pe anvi itiliz twalet, pa'nn kapav, parski le twalet ete okipe par se zenn om, ki finn blok li dan sa twalet la pandan 3 zer de tan, e kot mem so fami pa'nn kapav vinn tir li. E il a fallu l'intervention de quelques personnes pou tir sa piti la dan sa twalet la. Hein? E so fami pa'nn kapav fer enn depozision lapolis, parski li ti pou perdi so plas. Enn ti panse osi pou le striking team de lepok, sou le komannman de Feu Dayal, hein, ki ti debark dan laplas de linsandi, le landime, avek traktopel, bouldozer, finn netway konpletman laplas, ponpie, hein, ki finn telman netwaye ziska li vinn verni, e on n'a jamais eu de pièce à conviction. Mo gagn enn ti panse pou sa bann la. A tel pwin ke, malgre lefet ki sertin manm de lapolis finn intervenir, finn aret sa bann dimoun la, e le prose finn arete. E zame nou pa'nn kone kifer prose la finn arete. Enn ti panse pou sa bann mazistra ki ti pe pran zafer la. Hein? Enn ti panse pou sa bann polisie ki ti fer zot travay korekteman. Pa ti ena SOCO a sa lepok la. Hein? Nou pa ti ena striking team, nou ti ena enn flying squad du mem zanr. E mo enn ti panse pou sa bann la zordi. Kifer? Mo kone. Hein? Abe, fransman, hein, il vaut mieux mourir dans l'anonymat, mais digne. Ouais. Faites des commentaires décents. Vomie pa nom nom bann dimoun parski zot pou met zot a risk. Partagez la vidéo si ça vous chante. E ki sa donn a reflesir bann dignitaire de ce pays, ki panse zot telman popiler, zot telman pwisan, zot telman tou, ki zot kapav fer tou. Epi get kouma fini. Tou to dosie, tou to kas, tou to 42 an servis, 45 an servis, e lwayo servis, tou dan beze. Fer mwa gagn enn petit panse pou ce qu'on appelle le père de la nation. Bann tit ki media afible, san okenn vid, kre. Le père du développement économique, parey, finn mor, inn ale dan lindiferans total. Attendons. Enn grap pe vini. Bonne fin d'après-midi à tout le monde.